Zaczynałem od prostej pracy na kasie w KFC, o czym pewnie będzie jeszcze okazja porozmawiać. Jeżeli przez dłuższy czas coś w serduszku ci pyka i to wraca co jakiś czas, to ja mówię, to przejrzyj się tam. Wtedy to był ten moment, kiedy przejąłem stery całego e-commerce'u, czyli sklepy własne, platformy, działania mediowe też, prowadzenie social mediów, performance. Święta zasada, którą ci chyba też niejednokrotnie mówiłem, ludzi, od których mogę się czegoś nauczyć. Ja nie twierdzę, że jestem alfą i omegą i nawet jeżeli szukam juniora, to chciałbym, żeby ten junior pokazał mi elektronika i beauty, skrajność. Ale nic bardziej mylnego, bo to beauty bardzo mocno też weszło w elektronikę i zarówno beauty, jak i elektronika. Od juniora do Digital Pro. Cześć, nazywam się Adam Chudzik i to jest kolejny odcinek z cyklu Od juniora do Digital Pro. W 2019 roku wpadł mi w ręce taki raport, zdaje się Publicis Group, który był zatytułowany Kręte ścieżki e-konsumenta. To było bardzo odkrywcze, kiedy mogłem sobie zobaczyć, jak konsumenci poruszają się poprzez różne branże, elektronika, beauty. Więc postanowiłem w tym podcaście spotkać się z mądrymi ludźmi i porozmawiać właśnie, jak to wygląda w tym momencie. Na pierwszy ogień wziąłem beauty. Mam zaprawionego w boju zawodnika dzisiaj. Cześć Max, wielkie dzięki, że znalazłeś czas. Wiem, że jesteś zarobiony i zechciałeś się ze mną spotkać. Cześć, dziękuję bardzo za zaproszenie. Mam nadzieję, że tę mądrość będę w stanie okazać. Postawiłem śmiałą tezę, że tak. I to zweryfikujemy. Na początek, Maksymilian, opowiedz proszę może trochę o sobie, o swoim doświadczeniu, bo pewnie są ludzie, którzy mogą Cię nie znać. Cześć, mam na imię Maksymilian. Od niedawna pracuję w firmie Gabona oraz Trena. Jestem dyrektorem operacyjnym, odpowiadam za sprzedaż oraz zakupy i wszystko, co z nimi związane. Minione 4 lata spędziłem w Eveline Cosmetics, czyli w największej firmie beauty w Polsce. Wcześniej doświadczenie zdobywałem w takich firmach jak Orange, Groupon, ale zaczynałem też od prostej pracy na kasie w KFC, o czym pewnie będzie jeszcze okazja porozmawiać. Zdecydowanie tak. Jest to podcast od juniora do Digital Pro. Na pewno do tego wrócimy, no bo to jest duża, że powiem, duża podróż. Tak? Zaczynałeś, ile to lat temu było, Maksymilian? Miałem 18 lat, kiedy podpisałem pierwszą umowę o pracę i od tamtej pory nieustannie pracuję. Tak, myślę, że poznaliśmy w takiej relacji, że ja byłem dostawcą usługi do Eveline Cosmetics i też widziałem, jak Maksymilian rozwijał dział e-commerce'u. To nie jest przypadek, że tutaj się pojawił. Zobaczyłem go w boju, stwierdziłem, że to będzie bardzo wartościowe spotkanie. Powiedz, Maksymilian, proszę jeszcze o wykształceniu, bo to jest ważne. Mieliśmy już chemika, farmaceutę wcześniej na rozmowie, bo ja też chcę taką tezę zweryfikować, że jak już raz to wykształcenie wybierzesz, to już koniec, tak? Już musisz iść. Otóż nasi goście pokazują, że nie. Jak to było w Twoim przypadku? Ja zawsze chciałem być prawnikiem, a jeszcze wcześniej zawodowo muzykiem, więc uczęszczałem i do liceum, i do gimnazjum takiego normalnego, ale popołudniami chodziłem do szkoły muzycznej, 1. i 2. stopnia, w sumie 2. tylko. To tego nie wiedziałem. No widzisz, jeszcze cię Max zaskoczył. I bardzo chciałem zostać muzykiem, a konkretnie śpiewakiem operowym i w tym kierunku się trochę kształciłem. Życie zweryfikowało i zmieniłem te plany, chciałem zostać prawnikiem. Ale że studia prawnicze nadal trwają 5 lat i są to studia jednolite, zdecydowałem się na bycie administratywistą, więc skończyłem kierunek administracji 1. i 2. stopnia. No i specjalizowałem się w prawie pracy i polityce zatrudnienia. I taka ciekawostka, bo na kierunku administracja niektóre przedmioty prawne mają więcej godzin niż nawet na kierunku prawo.
więc można trochę więcej z takich zajęć wyciągnąć. Więc w teorii można by stwierdzić, że moja praca i wykształcenie nie idą w parze. Ja się z tym nie zgodzę. Bardzo często wykorzystuję swoją wiedzę zdobytą na zajęciach, na studiach, w pracy codziennej, przy umowach, negocjacjach, kontraktach. Nawet zagadnienia księgowe i rozliczeniowe nie są mi obce, więc myślę, że pożeniłem to słusznie. Też jak myślę na swoją karierę, wiadomo, że na początku, jak to chyba dzieciaki czy nawet nastolatkowie mamy jakieś wyobrażenie, co byśmy chcieli robić w życiu. Ja byłem przekonany bardzo długo, że będę zawodowym piłkarzem. Nie pykło. Dalej lubię się ruszać i sport rzeczywiście to jest coś, co mi towarzyszy. Nie wyobrażam sobie życia bez tego. To Maksymilian, co bardzo ważny jest dla mnie też ten aspekt taki, zatrzymajmy się chwilę, żeby pokazać widzom, jak ty w ogóle do branży wszedłeś. Tak, bo my jakby nasz podcast adresujemy do osób, które chciałyby wejść do branży i pracują gdzieś poza, więc ten moment wejścia naszych gości do branży, jak to zrobili dokładnie, jest myślę interesujący. I jakbyśmy przejdźmy od tego KFC i skupmy się na tym momencie, jak do tej branży wszedłeś, jak ten krok wykonałeś pierwszy. Przejście do branży e-commerce nie było takie zero-jedynkowe, ale zaczynając od KFC, to była praca na wakacje. Chciałem odciążyć rodziców od tak zwanej wyprawki wrześniowej, więc poszedłem na wakacje. No i tak się stało, że zostałem dłużej. Nawet w roku szkolnym, po prostu w piątek po pracy już jechałem w piątek po szkole jechałem do pracy i tak w sobotę i w niedzielę jeszcze. Natomiast później, kiedy skończyłem liceum, szukałem jakiegoś rozwiązania dla siebie. Tu pierwsza porażka życiowa, bo w liceum moja polonistka stwierdziła, że 2 osoby musi uziemić. I jak się później okazało, zawsze wybierała dziewczynę i chłopaka. No, trafiłem ja i koleżanka, więc nie mogłem zdawać matury razem z rówieśnikami. Musiałem rok odczekać. Stwierdziłem, że nie będę tracić tego roku. Wtedy jeszcze nie było możliwości pisania matury, jak się kończyło szkołę, tam maj, czerwiec, żeby pisać ją w sierpniu, dlatego że w sierpniu dopiero miałem poprawkę z polskiego. Więc ja tą poprawkę oczywiście zdałem, ale do matury musiałem przystąpić rok później, ale nie chciałem tracić tego roku i poszedłem do szkoły policealnej weekendowo. Zrobiłem 2-letnią szkołę technikum administracji. W międzyczasie przygotowywałem się oczywiście do matury. No i pierwsza praca po KFC to była słuchawka. Przedłużanie umów, jeszcze wtedy w Idei, później dopiero... Pamiętam. No widzisz, to są te czasy. Myślę, że współczesna młodzież, która nas słucha, nie wie, co to była Idea, albo Era, czy jeszcze parę innych. W każdym razie to była słuchawka, przedłużanie umów, tylko i wyłącznie połączenia wychodzące. Już wtedy żyłka handlowca się we mnie zrodziła, bo wyczułem, że poranne rozmowy z klientami nie przyniosą mi dobrych efektów, więc miałem takie zmiany od 13 do 21. Po prostu wykaszałem bardzo dobre wyniki, z których byłem zadowolony. Głodny wiedzy, stwierdziłem, że będę się starać o przyjęcie do salonu Orange. To nie było łatwe, trzeba było zdobyć rekomendacje, ale zawsze kilka osób ze słuchawki było wyłanianych do takiej pracy. W Trójmieście. Powiem ci, że 4 lata spędziłem na słuchawce również. Tego ci nigdy nie mówię. No, nie byłbyś dobrym handlowcem, gdybyś nie sprzedawał przez telefon, bo to jest szkoła życia. Akurat to było przychodzące, trochę było sprzedaży. To wcale nie jest łatwa praca. Nie. Nie. Trafiłem do salonu Orange w Gdańsku, w centrum. To był salon firmowy, bo też bardzo mi zależało, żeby to nie był salon partnerski, tak zwana franczyza. W Trójmieście było o tyle dobrze, że były 2 salony, jeden w Gdyni, drugi w Gdańsku. Trafiłem do Gdańska. No i w któryś urlop pojechałem do Warszawy. Zawsze chciałem zobaczyć Warszawę. Zakochałem się w tym mieście. Stwierdziłem, że tu kiedyś będę mieszkać. No i poprosiłem o przeniesienie. Już wtedy był Orange, bo dołączyłem do zespołu w trakcie rebrandingu.
Poprosiłem o przeniesienie, było to możliwe, dostałem oferty, przeniosłem się, pracowałem w Warszawie na ulicy Pańskiej, ale czułem, że potrzebuję jakiejś zmiany, że chcę powoli zacząć wychodzić ze sprzedaży, bo targety, ciągłe wyżyłowanie i dążenie do tych KPI-ów. Chwilę mi to zajęło, bo jeszcze trafiłem do Neti na słuchawkę, znowu na sprzedaż, ale w międzyczasie aktywnie szukałem pracy. Wtedy bardzo popularnym był Groupon. On był wtedy jeszcze na etapie startupu. To był taki must have wśród młodych ludzi, wśród milenialsów, do których się zaliczam, którzy chcieli znaleźć pracę w Warszawie. Udało się, trafiłem do biura obsługi klienta i to był taki przełom, bo Groupon był stricte firmą e-commerce'ową, czy jest nadal. I to był taki początek, w którym trafiłem właśnie do e-commerce'u, ale na tej słuchawce czułem, że się wypalam. I to było już takie typowe wypalenie, siedzenie w biurze, patrzenie w martwy punkt. Poszedłem do mojej ówczesnej przełożonej, poprosiłem o referencję, powiedziałem jej wprost, że po prostu chcę się zacząć rozglądać za inną pracą. No i ona dała mi szansę, mogłem startować w asesmencie do innego zespołu. Udało się. Wtedy też swoje pierwsze kroki stawiałem jako przełożony, bo wystartowałem też w drugim asesmencie na team lidera i byłem tym team liderem. Przeszedłem przez szkołę liderów, czyli taki program wewnętrzny Groupona, gdzie przyszli menedżerowie byli kształceni. No a dalej to już jakoś tam poszło. Okej, czyli później, bo jest ten moment, był taki bardzo ciekawy, wiem co mówię, przejścia twojego do Eveline'a, tak? Bo tam jest dużo takich ciekawych rzeczy, bo tak naprawdę tak to rozegrałeś, Maksymilian, że jakby dostałeś bardzo ważną misję zbudowania tego działu i ten moment, kiedy byłeś przed Eveline'em, tam byłeś, dobrze pamiętam, key account managerem jeszcze po drodze? W Eveline już byłem key account managerem, natomiast po Grouponie jeszcze na chwilę byłem w złotych wyprzedażach, czyli taka bezpośrednia konkurencja Groupona. Złote wyprzedaże wtedy chyliły się ku upadkowi, natomiast były przejęte jeszcze przez francuski koncern. I w trakcie jeszcze złotych wyprzedaży odezwałem się do jednego z naszych kontrahentów, to była firma Blue Dot, dystrybutor koreańskich kosmetyków. Tam dostałem rolę stworzenia e-commerce'u od zera, bazując na dotychczasowym doświadczeniu w Grouponie i w złotych wyprzedażach, czyli postawienie sklepu, uruchomienie Allegro, współpraca z Amazonem, duży kredyt zaufania, ale też pokazałem, że wiem, jak to zrobić, bo pracowałem w startupach. I to się udało. Ja tam byłem 4 lata e-commerce managerem, natomiast to był taki okres, w którym nie miałem jednego stanowiska, ale myślę, że ze 12 na pewno bym obsadził. Od IT przez magazyn, tworzenie procesów, no bo firma, która sprzedaje tylko B2B, nie ma procesów na sprzedaż taką detaliczną, więc to wszystko trzeba było stworzyć. Ale też doszedłem w takim, po 4 latach po prostu doszedłem może nie do ściany, ale do takiego momentu w życiu, że więcej już w tej firmie nie osiągnę, mimo że oczekiwania były bardzo duże. Też podjąłem decyzję o odejściu. Trafiłem do DAX Cosmetics, natomiast tam przeceniłem swoje możliwości, jeżeli chodzi o dojazdy i jeszcze w trakcie okresu próbnego rozstaliśmy się za obopólną zgodą i w pokoju. No i trafiłem właśnie do Eveline Cosmetics jako e-commerce key account manager, który miał odpowiadać za współpracę z pure playersami, czyli z drogeriami internetowymi. Po 3 miesiącach mojej pracy mój szef ówczesny stwierdził, że zmienia barwy, że chce się rozwijać gdzie indziej. No i zarząd Eveline Cosmetics powierzył mi funkcję dyrektora e-commerce, który miał za zadanie na początku odpowiadać tylko za pure playersów i za platformy marketplace typu Allegro i Amazon, ale dosłownie po kilku miesiącach ta rola się zmieniła, ponieważ e-commerce manager odpowiedzialny za sklepy internetowe
odchodził, też chciał rozwijać się gdzie indziej. No i wtedy to był ten moment, kiedy przejąłem stery całego e-commerce'u, czyli sklepy własne, platformy, działania mediowe też, prowadzenie social mediów, performance. No i to był wtedy zespół, który miał zaledwie kilkanaście osób, a gdy odchodziłem z firmy, no to prawie 40 osób ten zespół już liczył i to była naprawdę zorganizowana struktura, poukładana. Więc myślę, że też najlepiej obrazują, jak w 4 lata taki e-commerce może się zmienić. I co jest ważne, bo firma istnieje na polskim rynku, czy w ogóle też na rynku międzynarodowym ponad 40 lat, a struktury e-commerce były relatywnie świeże i to jest może nie bolączka, ale takie case study dla wielu marek, które sprowadziły tą sprzedaż offline'ową, a e-commerce zaczęły tworzyć czy to w pandemii, czy chwilę przed, czy po. I te struktury się bardzo mocno i szybko rozrastają. Z czym mierzyliśmy się obaj, szukając zasobów do zespołu, bo to był taki moment, kiedy wiele firm poszukiwało i ta rotacja na rynku też była dosyć spora, bo niektóre osoby u jednych się przyjęły, u innych się nie przyjęły, więc trzeba było bardzo mocno poszukiwać tych zasobów odpowiednich dla siebie. To prawda, potwierdzam. To było rzeczywiście fajna przygoda, nazwijmy to w taki sposób. Byśmy klamrę tutaj, Maksymilian, zrobili taką, jakbyś takie jedną, dwie kluczowe twoje decyzje w karierze, które uważasz, że były takim punktem zwrotnym w twojej karierze. Na pewno przeprowadzka z Gdańska do Warszawy. To było bardzo duże przedsięwzięcie dla mnie osobiście, bo kompletnie nie znałem miasta. Wiesz, 23 lata mieszkałem w Gdańsku i w Warszawie byłem raz i stwierdziłem, że tu chcę być, więc na pewno to była ta decyzja kluczowa. Myślę, że jeżeli mamy przeprowadzkę w ramach tego samego kraju, to jest to nadal dużo lżejsze. W Grouponie miałem propozycję przeprowadzki do Holandii i nie zdecydowałem się jednak. To już było chyba za duże obciążenie. Natomiast drugą decyzją, myślę, że to, co się wydarzyło 3 miesiące temu, a konkretnie 31 grudnia w Sylwestra, bo wtedy podjąłem decyzję o tym, że odchodzę z Ewelyn Cosmetics. Myślę, że to była duża decyzja dla mnie, bardzo ważna. I żeby też była jasność i dla słuchaczy, i dla ciebie samego, to było bardzo świadome i ja bardzo dobrze wspominam też te 4 ostatnie lata, bo one mnie ukształtowały bardzo mocno. Natomiast myślę, że dobrze jest sobie zrobić taki reset w głowie raz na parę lat. Szkoły są różne. Jedni mówią, że raz na 5 lat, jedni raz na 2, na 3. Różne są szkoły. Ja ich nie słucham. Myślę, że trzeba posłuchać siebie samego wewnętrznie, co ten wewnętrzny ja mówi i iść za tym głosem, przy czym zrobić oczywiście rachunek, co jest za, co jest przeciw, ale dodałbym tutaj jeszcze trzeci taki punkt i tu nie wskażę konkretnego momentu, ale bycie bardzo stanowczym i bycie bardzo odpowiedzialnym w swoich decyzjach i brać za nie odpowiedzialność. To nie, ja bardzo od samego początku swojej pracy dążę do celów, które nie zawsze są bardzo jasne i klarowne, ale z czasem to ewoluuje i na pewno ja sobie zawsze zakładałem, że nie chcę być z poziomu specjalisty tylko, ale docelowo chciałbym zarządzać, ale nie wychodzić też z tej roli operacyjnej i lubię sobie nawet kampanię jakąś na Facebooku skonfigurować, poodpowiadać na zarzuty od Google'a, więc taka praca zarządcza, ale nie zapominając o tym, co robią ludzie, którzy do mnie raportują. Myślę, że to były takie kluczowe 3 etapy w moim życiu. Ważna rzecz, którą ty powiedziałeś, że ja też jestem ostatni, żeby komuś mówić, żeby na hura robił zmiany. Natomiast jeżeli przez dłuższy czas
coś w serduszku ci pyka i to wraca co jakiś czas, to ja mówię, to przejrzyj się tam. Mhm. Tak, jeżeli faktycznie chcesz jakąś zmianę wykonać, nie wiem, jeżeli zmieniasz pracę, no to wiadomo, te przychody są stałe. Jeżeli myślisz o tym, żeby coś podziałać na własny rachunek, no to też mocno stąpaj po ziemi, przygotuj się do tego, tak? Odłóż sobie trochę kasy, bo znam kilka historii, gdzie były bardzo emocjonalne decyzje podejmowane przez znajomych i to też się źle skończyło, ale to, co powiedziałaś, jest ważne, uważam, tak? Żeby się przyjrzeć tym rzeczom, które w środku gdzieś tam do ciebie wracają, przypominają się, bo to coś może znaczyć. Też zależy, co jest naszym celem w życiu zawodowym i prywatnym, Tak, bo można oczywiście wejść do jakiejś organizacji, poukładać procesy i później mieć przez x lat wygodną, w cudzysłowie, posadkę. I ja lubię wchodzić gdzieś, gdzie inni mówią, że coś jest niemożliwego do zrobienia, być trochę takim kreatorem i procesów, i produktu, który widzi konsument. I trochę do takiej roli przyszedłem do Treny i do Gabony, gdzie wiele procesów trzeba było zaorać i po prostu zrobić od nowa, ale też trochę zdefiniować biznes i wyprowadzić go na tory, które są właściwe i dla organizacji, i dla klientów. Więc tam, gdzie usłyszałem, że się nie da, okazuje się, że się da. I wcale nie dużymi nakładami, zarówno finansowymi, jak i czasowymi, czy nawet zasobami ludzkimi. Wystarczy tylko mieć takie świeższe spojrzenie z zewnątrz, mieć bardzo dużo determinacji i takiego samozaparcia do realizacji. To znaczy, mimo tego, że 10 osób przyjdzie i powie, nie da się, to jest niemożliwe, inni już próbowali, to ja z uporem maniaka, ale nie po trupach, tylko z taką konsekwencją będę dążyć do realizacji. Nie dlatego, że ja tak mam w głowie, tylko na przykład, bo u innych to funkcjonuje, albo inni już próbowali i to działa. Więc bazując na doświadczeniu i też na takim własnym wyczuciu, da się. ja powiem, że poprzedni odcinek, który nakręciłem z Moniką Krej, był o testach Galupa. Ja przed tym odcinkiem zrobiłem ten test i to potwierdziło wiele rzeczy, czemu robię tak, jak robię i czemu mnie kręcą rzeczy, które mnie kręcą biznesowo. Więc ludzie rzeczywiście mają różne talenty. Ten odcinek z Moniką też był dla mnie bardzo taki ożywczy. No ty jesteś takim budowniczym, Maksymilian, na tyle co cię poznałem, lubisz to robić, Mhm. ale ja też z swojej perspektywy miałem takich pracowników, którzy bardzo lubili codziennie robić to samo. Jak Tak. zaczynałem swoją karierę menedżerską, było to dla mnie, jak tak można, bo patrzyłem przez pryzmat siebie. Ale ludzie są różni faktycznie, więc też zachęcam do obejrzenia tego odcinka o testach Galupa. Jak się poświęci to tam 40, pewnie 30-40 minut, to można sporo na swój temat się dowiedzieć i lepiej podejmować decyzje dotyczące rozwoju zawodowego. Dzięki. Fajna klamra, Maksymilian. Ale dodam jedną rzecz, bo ty mnie teraz trochę zainspirowałeś i przypomniało mi się, co w takiej relacji biznesowej też mnie ukształtowało, a nie było tą relacją biznesową, a mianowicie studia, ponieważ ja studia podjąłem jako dorosły człowiek w okolicach 30. Poszedłem na studia zaoczne i zostałem starostą roku swojego. I myślę, że kontakt z ludźmi, który miałem wtedy właśnie na studiach, on mnie bardzo mocno ukształtował, bo musiałem umieć rozmawiać z ludźmi z totalnie różnych branż, ale też skrajnie różnych, bo byli ludzie w przedziale od 19 do 65 lat. Ci, którzy są na początku swojej drogi i ci, którzy przyszli też na studia z przymusu, bo nie dostaną w budżetówce podwyżki albo awansu, jeżeli nie mają wyższego wykształcenia. Z każdym z tych ludzi trzeba było zupełnie inaczej rozmawiać. Każdy miał inne priorytety, inne problemy. I te 5 lat, bo byłem starostą i na licencjacie, i na magisterce, one bardzo mnie też ukształtowały pod tym kątem, że stałem się bardziej dojrzały i stonowany. Nie wybuchałem. Mimo że ja wewnętrznie jestem
bardzo uczuciowy i reaguje bardzo emocjonalnie i pozytywnie i negatywnie niestety, ale to jest właśnie ta praca nad sobą i umiejętność dostrzeżenia swoich własnych wad. I myślę, że te 120-130 osób, którymi w cudzysłowie zarządzałem, to mi bardzo pomogło w życiu zawodowym, bo będąc w firmie, mam też skrajnie różnych ludzi. I to nie tylko pod kątem płci, bo inaczej się rozmawia często z kobietami, inaczej z mężczyznami, szczególnie w budowlance. Jeżeli lubimy budować, to szczególnie. Ale wiesz, inaczej rozmawiasz z kimś, kto jest w księgowości i myśli tylko o tabelkach i liczbach. Inaczej z marketingiem, który pracuje na wizjach i na koncepcjach, a inaczej z magazynem, czy ze sprzedażą chociażby, która ma swoje KPI. Myślę, że to jest bardzo kluczowe. Kluczowy też Komunikacja. moment Tak. w takim ukształtowaniu mnie. Czy ja uważam, że w ogóle, bo biorąc pod uwagę jeden taki wyjątek, że nie jesteś właścicielem firmy i możesz po prostu ludziom powiedzieć, co mają zrobić, ale też tak patrzę ze swojej perspektywy. Wiesz, co się później wydarzy, czy ludzie zostaną, czy odejdą, to jest druga sprawa, ale jakby możesz to zrobić, tak? Natomiast rzeczywiście jak funkcjonujesz w mniejszej czy większej organizacji, to zawsze są jacyś ludzie, którzy mogą ci szybciej pomóc albo wolniej. Jak się umiesz z nimi dogadać, a ty to potrafisz, to wiem po tych kilku latach, że masz te umiejętności komunikacyjne, stąd jesteś gościem tutaj i myślę, że będzie ciekawy odcinek. Więc tak, komunikacja i to też Robert Danilu, który odpowiada za 25 rynków w Lireco Group, mówił o tych rzeczach też dla młodych, że właśnie ta umiejętność komunikowania się i to poczucie humoru, gdzie ja zawsze czułem od samego początku, że to może być ważne i teraz już wiem po tych wielu latach i to potwierdzasz jako kolejne, tak, że ta komunikacja to jest to. Przede wszystkim też komunikacja to podstawą to jest dialog, nie monolog, więc przede wszystkim to ja często rozmawiając z młodymi ludźmi mam wrażenie, że nawet nie słuchają tego, co się do nich mówi, ale dążą do tego, żeby mówić ja, ja i ja. Nie parafrazują, nie nawiązują do wypowiedzi ze swoimi rozmówcami, ale też nie umieją jasno komunikować swoich potrzeb. I teraz, jak ja mam być dla ciebie dobrym szefem, dobrym menedżerem, jeżeli ja nie wiem, czego ty potrzebujesz, bo nie umiesz tego wyartykułować? Przychodzisz i mówisz, że składasz wypowiedzenie i odchodzisz z firmy, nie mówiąc, co jest powodem, czy może wina jest po mojej stronie, czy coś jest złego w firmie, może moglibyśmy coś zrobić, żeby w ogóle usprawnić, żebyś została. Więc komunikacja tak, ale przede wszystkim umiejętność słuchania i to jest, myślę, cenna rada dla młodych ludzi również, żeby wsłuchać się w to, co rozmówca w ogóle ma do powiedzenia i często umieć dostosować się do różnych sytuacji. I ja jestem cholerykiem, bardzo dużo przeklinam, bardzo dużo krzyczę, ale to jest zawsze próbuję to też obrócić w żart. I ja ze swoim zespołem często rozmawiam tak z przymrużeniem oka, ale my siebie jasno określiliśmy też zasady współpracy. To znaczy ja powiedziałem, jaki jestem, czego mogą się spodziewać, a co może być dla nich niespodzianką i w drugą stronę to dokładnie tak samo działało. Dobry menadżer też wie, co zrobić, kiedy w trakcie spotkania druga osoba zaczyna płakać, kiedy zaczyna krzyczeć, kiedy milczy, kiedy wychodzi, jak się zachować. To są bardzo trudne sytuacje i trzeba do nich pewnie dojrzeć i pewnie ktoś na stanowisku juniora nie do końca poradzi sobie z takimi sytuacjami, ale w przypadku, gdy się komunikujemy wcześniej, to pewne sytuacje nas nie zaskoczą i my będziemy wiedzieć, czego po danej osobie możemy się też spodziewać. Ja myślę, że jak zacząłeś o tym mówić, przypomniało mi się to na którymś, to chyba na managemencie w ICANN-ie, ale była mowa o takim, to jest ważne, jak z ludźmi pracujesz, to się nazywało EBA, czyli Emotional Bank Account. Jeżeli z ludźmi zbierasz te małe plusiki, to jest to, co ty mówisz, rozmawiać ze sobą, funkcjonować, zbierasz te plusiki, no i ten Emotional Bank Account rośnie. Jak coś się zepsuje, To szybko spada.
to spada, ale masz czego spaść. Nie? W sensie to jest coś, co ja zawsze mówiłem, żeby budować te relacje też z kolegami z innych działów, z zespołu, bo życie jest takie, że nie wszystko się udaje. Są trudne sytuacje. I to jest to, co ty mówisz, też miałem takie obserwacje. To jest taki obszar, na który chyba warto zwrócić uwagę. Dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, że ja przychodząc do jakiejkolwiek organizacji, zawsze mówię, że dajemy sobie obopólnie 100% zaufania. To jest taki kredyt. Od każdej ze stron zależy, czy ten kredyt nadbudowujemy, czy idziemy w debet. I warto sobie to też na zasadzie zasad właśnie ustalać, bo oczywiście mając negatywne doświadczenia w życiu zawodowym czy prywatnym, często się sparzamy i nie idziemy w te relacje. Niemniej uważam, że to budowanie kredytu i zaczynanie z czystą kartką jest turbo ważne, ale następnie przestawienie sobie w głowie, że osoby, z którymi my tutaj pracujemy w firmie, to też są nasi klienci. Ja jestem wyznawcą zasady, że mamy dwa rodzaje klientów. Pierwszy to jest klient zewnętrzny. Łatwo go sobie wyobrazić. To może być dostawca albo odbiorca usług czy towarów. Wiemy, że z takimi klientami po prostu się należy umieć komunikować, ale nie odwracamy tej sytuacji w ten sposób, że wewnątrz firmy również mamy do czynienia z klientami. Tylko to jest ten klient wewnętrzny. Mamy wspólny cel do dowiezienia, więc po obu stronach danego projektu, rozmowy leży to, żeby ten projekt dowieść. I nawet jeżeli jedna ze stron ciągnie tylko w swoją stronę, to warto tej stronie uzmysłowić, że mamy wspólny cel i jesteśmy na jednym boisku, gdzie gramy do jednej bramki. Bardzo często w wielu firmach, i małych, i większych, mamy do czynienia z taką niezdrową rywalizacją międzyzespołową, gdzie w ramach zespołów ta komunikacja wygląda bardzo dobrze, ale kiedy mamy już pójść do kolegi czy do koleżanki w innej części biura, no tu już jest problem. I my zupełnie inną postawę i inną narrację mamy, inny ton głosu, często to jest taki ton nawet roszczeniowy, nie myśląc o tym, że to jest też człowiek, to jest też klient, z którym mamy do czynienia przy okazji czegoś. Jeżeli to my idziemy do kogoś, no to mamy w tym jakiś cel. I fajnie by było, żeby ta druga strona też zrozumiała, co tym celem jest i stosujmy zasadę win-win, więc obie strony niechaj dowożą. Dokładnie tak. To jest fajna klamra. Teraz przechodzimy do beauty. No jakby zamysł tego odcinka oczywiście są dwa te moduły. Ten moduł rozwojowy, tutaj myślę, że kilka fajnych rzeczy powiedziałeś. Teraz ja chcę zweryfikować, bo powiedziałem na początku o tym raporcie Publicisa, on jest już stary, bo 2019. Jak to w ogóle teraz, Maksymilian, wygląda w tym beauty? Jak się kupuje to beauty, jak się sprzedaje? Takie dwa bieguny, które ja zawsze mówiłem, to weźmy beauty, weźmy elektronikę. Jakbyśmy spróbowali trochę opowiedzieć, no bo ty jesteś cały czas jakby w biznesie, na bieżąco dotykasz tego, jeszcze lubisz operacyjnie porobić sobie różne rzeczy. Powiedzmy, jak to wygląda właśnie w tej branży. E-commerce jest o tyle ciekawą branżą, dywizją, gałęzią, może o tak, gałąź to jest dobre określenie, że łączy w sobie zarówno zagadnienia sprzedaży, jak i marketingu. Od wielu lat jestem wyznawcą zasady, że marketing bez sprzedaży nie istnieje, a sprzedaż bez marketingu nie istnieje i zawsze udowadnianie tego, czy przekładanie na komunikację po prostu się sprawdza. Celowo nie używam słowa strategia, bo kto ze mną pracuje, wie, że nienawidzę tego słowa, bo strategia dla mnie to jest jakiś dokument, z reguły wielostronicowy, który nie do końca wnosi cokolwiek do naszego życia, bo strategia to jedno, a to, co się dzieje na co dzień później z produktem, to jest drugie. Przytoczyłeś przykład elektroniki i z punktu widzenia konsumenta elektronika i beauty, no skrajność, no ale nic bardziej mylnego, bo to beauty bardzo mocno też weszło w elektronikę
I zarówno beauty, jak i elektronika są bardzo impulsywnymi zakupami. To znaczy, jak konsument sobie wymyśli, że chce krem, to najlepiej, żeby on był już tu i teraz dostarczony. Jeżeli mamy do czynienia z konsumentem, który chce kupić telefon czy telewizor, on też chce, żeby przyszedł od razu. Kosmetyk musi być fabrycznie zapakowany. Jeżeli nosi jakiekolwiek ślady, to w ogóle jest od razu awantura i reklamacja. Podobnie jest z elektroniką. Jeżeli widzimy, że plomba była zdjęta albo uszkodzona w transporcie, to też już ciągnie za sobą reklamację. Beauty jest bliżej fashion, jeżeli chodzi o wygląd, o filtry nawet produktowe. Dalej jest od tej elektroniki. Natomiast takie crossowe działania branży fashion i beauty są widoczne. Weźmy największą na świecie grupę modową, ale z tej średniej półki, czyli grupa Inditex, właściciel Stradivariusa czy Zary. Kiedyś tylko odzież, teraz własne kolekcje makijażowe, perfumy i gro innych kategorii. Weszła Zara Home, czyli nawet rozszerzanie o ten user experience trochę szerszy i to beauty też pokazuje, zadbaj o swój well-being. Myślę, że to będzie dobre określenie. Jeżeli nakładasz sobie maseczkę na twarz, dobry krem, dobre serum, zapal przy okazji dobrą świeczkę, dobrą nastrojową muzykę, niech cię otulają ciepłe kolory. To jest cały storytelling do tego dorobiony. Natomiast branża beauty też już wchodzi bardzo mocno w taki high-tech typowy. I tu przykładem będzie marka Foreo, która zasłynęła od szczoteczek do zębów i sonicznych szczoteczek do oczyszczania twarzy, ale do tego dorobiła specjalne maseczki i inne kosmetyki, które są aktywatorami. Z kolei branża beauty też wchodzi w urządzenia. To wywodzi się z gabinetów kosmetycznych, więc powiedziałbym, że to jest przenikanie się kategorii i e-commerce wraz z marketingiem i sprzedażą powinien jasno komunikować produkty w sposób taki nienachalny, czyli pokazywać sukcesywnie klientowi tą ścieżkę i uzupełnienie pielęgnacji, dbania o siebie, a nie tylko użyj kremu i będziesz piękny. No nie. Za tym idzie też dieta, więc ostatnio beauty bardzo się połączyło z kategorią suplementów. Możecie to zobaczyć, jak bardzo mocno Notino weszło w kategorię suplementów. Cocolita, jedna z największych drogerii internetowych. To pokazuje, że takie piękne określenie zadbaj o siebie nie tylko od zewnątrz, ale i od wewnątrz. Odpowiednia dieta, kosmetyki, jeszcze często urządzenia sprawią, że ten twój dobrostan będzie faktycznie prawidłowy, albo przynajmniej może ulec poprawieniu. To beauty i elektronika, one też bazują na emocjach. Kup perfumy na przykład i możesz poczuć się luksusowo. Są zapachy otulające, są zapachy, które się kojarzą od razu z bogactwem i złotem. Ostatni trend na perfumy arabskie chociażby. No zobacz, jak wyglądają butelki, opakowania. Tu kupujesz okiem, zmysłami. I ja swoich współpracowników zawsze uczę, żeby postrzegali produkt przez pryzmat nie producenta, nie sprzedawcy, ale odbiorcy. I teraz wyobraź sobie, że wchodzisz do dużej drogerii stacjonarnej i żeby trafić do konkretnego produktu, on cię musi najpierw zatrzymać wzrokiem, czyli opakowanie. Tu już mamy zmysł wzroku. Następnie podchodzisz do niego, oglądasz, coś tam przykuło twoją uwagę. Jeżeli jest tester, to najpierw wąchasz ten produkt, dopiero później aplikujesz na dłoń, a dopiero na końcu czytasz składy czy inne benefity, co on robi. I to idealnie pokazuje, jak powinniśmy też eksponować produkt w internecie. On przede wszystkim musi być pięknie przedstawiony, ale w sposób najlepiej realny i prawdziwy, tak jak
konsumentka czy konsument weźmie go do ręki, a dopiero później w internecie jest ciężej, ja nie pokażę zapachu, ale te opisy trzeba tak konstruować, żeby uzmysłowić klientce czy klientowi, z czym będą mieć do czynienia i że ten produkt jest faktycznie dla nich, a nie po nałożeniu na twarz się okaże, no maska z glinku ma specyficzny zapach, o czym ja nie wiedziałem i chyba nie chcę jej więcej używać. A za tym się niesie negatywna opinia, która niesie za sobą skutki w postaci braku sprzedaży, kolejnych negatywów, etc. Także trzeba bardzo jasno określić sobie, co my tym produktem chcemy zrobić i często przenikać pewne rozwiązania. To znaczy podpatrywać, co robi branża fashion, co robi branża beauty, co robi elektronika i jeszcze inne kategorie produktów i uzupełniać o te dodatkowe bodźce, które klienci będą mieć, bo działają finalnie na tego samego konsumenta. To znaczy, ty jako klient musisz kupić telefon i laptop, ale musisz też kupić samochód i musisz też kupić krem, żel pod prysznic, pastę do włosów czy koszulę. Więc masz te same zmysły i powinny na ciebie działać teoretycznie te same bodźce. Jak zatrudniasz ludzi do siebie, Maksym? Ja trochę jakby uczestniczyłem w tym z racji na naszą relację biznesową wcześniejszą, ale to, co myślę jest ważne, szczególnie dla osób, które są na początku albo myślą o wejściu, to jak szukasz takich młodszych osób albo na juniorskie stanowiska, to na co zwracasz uwagę w kontekście właśnie tego, jak dobrze sprzedawać w tym beauty, jakich ty ludzi chcesz mieć w zespole? Święta zasada, którą ci chyba też niejednokrotnie mówiłem, ludzi, od których mogę się czegoś nauczyć. Ja nie twierdzę, że jestem alfą i omegą i nawet jeżeli szukam juniora, to chciałbym, żeby ten junior pokazał mi, może nie w czym jest lepszy ode mnie, ale jeżeli wchodzi w daną branżę, to że przynajmniej ma o niej jakieś pojęcie. Bardzo częstym pytaniem na moich procesach rekrutacyjnych, szczególnie do e-commerce'u, jest pytanie, jakie są narzędzia marketingowe, ale jakie są też mechanizmy marketingowe czy sprzedażowe. I to nie jest pytanie techniczne, to jest pytanie z kategorii, co ty jako konsument widzisz i co na ciebie oddziałuje. No i wbrew pozorom wiele osób niestety polega na tym pytaniu, mimo że ono jest prozaicznie proste, bo myli narzędzia z mechanizmami, to jeszcze można jakkolwiek zrozumieć, ale nie wyciągają wniosków z tego, co ich dotyka na co dzień. To znaczy, jakie mechanizmy promocyjne działają, czy 2+1, czy 1+1, czy promocja cenowa, czy bardziej na nich działa newsletter, czy post znanej influencerki, na przykład w social media. To jest coś, co pokazuje, czy dany junior, specjalista, senior, a często nawet menadżer, jak on będzie budować swoje stanowisko i jaką przyjmie rolę, czy jest chętny do uczenia się, czy ma wiedzę, bo bardzo wiele osób też ma tą wiedzę podstawową, ma ten warsztat, bo dotyka tego codziennie jako konsument, ale nie miało space'u do tego, żeby z niego skorzystać. I jeżeli dalej ciągnę to pytanie, chcąc wyciągać kandydata, to teraz wszyscy aplikujący i spotykający się do mnie będą wiedzieli, o co pytam. Pytam na przykład, czy pani zna też jakieś mechanizmy tak z życia prywatnego, niezawodowego, ale na przykład w firmie nie mogliście tego stosować ze względu na budżet, na ograniczenia systemowe, jakkolwiek. I tu często padają też fajne sformułowania, mówiące o tym, chciałam wdrożyć coś fajnego w firmie, ale szef nie pozwolił, system nie działał, mieliśmy ograniczenia jakiekolwiek, natomiast ja mam głowę pełną pomysłów i chciałabym je realizować. Być może ja w mojej firmie jeszcze tego nie próbowałem, bo już nie myślę o tym. Natomiast taka świeża krew w zespole może podpowiedzieć, więc myślę, że na to zwracam uwagę i bardzo lubię też
podkreślić, nie bój się pytać i zawsze daję do tego przestrzeń. Masz prawo nie wiedzieć, natomiast zapala mi się bardzo mocna pomarańczowa lampka, jeżeli te same pytania są powielane, bo wtedy mam dwie drogi. Albo ja niejasno komunikuję się z rozmówcą i być może mnie nie zrozumiał, no albo co gorsza, mój słuchacz, mój rozmówca nie przyswaja tej wiedzy. To znaczy, ja to skracam do tego, że nie szanuje mnie, bo ja poświęciłem swój czas i tej osoby czas na to, żeby nauczyć, wytłumaczyć, pokazać, a druga strona nie przejawia potrzeby słuchania i przyswajania tej nauki. I to jest niestety coraz częstsze, że my siebie wzajemnie nie słuchamy, nie kodujemy tego, co rozmówca do nas mówi. Mam też podobne obserwacje, czyli krótko mówiąc, jakbym miał to podsumować, warto przeprowadzić proces myślowy, na przykład dlaczego kupiłem to, co kupiłem, tak? Bo to może nam się później przydać po prostu, jeżeli faktycznie byśmy chcieli do tego digitala. A jakbyśmy jeszcze ostatnio podrążyli, jakbyś miał taki case hipotetycznie, bo też chcemy pomóc osobom spoza branż. Część osób w wyniku tych zmian technologicznych, które się dzieją, po prostu będzie musiała pracę zmienić. Jakbyś hipotetycznie miał takie stanowisko, gdzie nie wiem, załóżmy, że są prace administracyjne albo coś takiego, co nie wymaga jakiegoś doświadczenia. Miałbyś osoby, które są spoza branży, to na co byś zwrócił uwagę wtedy? Czasami to jest tak, że trzeba sobie dać space na taki krok pośredni. I na przykład jak wyjść z magazynu, a wejść do obszaru administracyjnego. No może spróbować w obszarze biura magazynu, czyli logistyka i administracja magazynowa. Następnie zbliżyć się trochę do tych operacji i finalnie określić sobie roadmapę, pogadać z szefem, liderem zmiany, team liderem i jakkolwiek. Powiedzieć, mam potrzebę zmiany w swoim życiu, chciałbym być za rok, za dwa w tym miejscu, natomiast żeby to się wydarzyło, ja muszę odrobić pewną pracę domową. Może kursy i szkolenia, ale zanim one, to poobserwowanie, co się w tym e-commerce dzieje, no bo nie stworzysz ścieżki komunikacji marketingowej, jeżeli nie masz bladego pojęcia o marketingu, mimo tego, że twoje wewnętrzne ja bardzo chce być w tym marketingu, ale no nie skonstruujesz kampanii Google'owej, nie wiedząc, jakie są cele, a żeby je zrozumieć, musisz wiedzieć, jak funkcjonują chociażby kanały komunikacji. Więc dążcie jak najbardziej, ale rozmawiajcie też ze swoimi szefami, w którym miejscu chcecie być. I naprawdę to, że obserwuje się, trzeba być też bardzo pokornym. Myślę, że to jest też taka druga ważna klamra. To, że się aktywnie lajkuje posty na Instagramie albo przegląda się 2 godziny TikToka dziennie, to nie znaczy, że się umie w social media. Trzeba wejść trochę głębiej, więc bycie po stronie usera to jest jedno, ale warto zobaczyć, jak te bebechy, mówiąc kolokwialnie, wyglądają i co sprawia, że danemu userowi wyświetla się to, a innemu wyświetla się coś innego. Więc określmy sobie taką roadmapę, gdzie jesteśmy, gdzie chcemy być i czy to, co ja chcę robić w przyszłości, jest faktycznie sexy dla mnie z punktu widzenia zawodowego. Fajnie, że to powiedziałeś, to znów ja taki wspólny mianownik próbuję wyciągać. Mówię, powiem Ci, to jest mega ciekawe, kiedy co tydzień spotykam się z kimś, wiesz, tworzyć się taki obraz, pewne rzeczy się potwierdzają, pewne się weryfikują. Też Przemek Orzechowski, szef marketplace'u Castorama, powiedział coś takiego, że jak wybierasz firmę, to właśnie jakby zaplanuj ten krok pośredni. Trochę innych słów użył, ale dokładnie to samo powiedział co ty, bo w tych większych firmach masz perspektywę przynajmniej pójścia, tak? Są różne działy, można faktycznie spróbować tam się rozwijać w tych W strukturach. mniejszych też, no bo jak porównamy Castoramę i Gabonę, to myślę, że w ogóle nie ma co porównywać, ale mamy do czynienia z firmami, które co do zasady są firmami offline'owymi,
a e-commerce jest dla nich dodatkiem. Czy często e-commerce jest katalogiem produktu, ale jednak gros sprzedaży stanowi ta sprzedaż offline'owa. Ja bym powiedział, że warto się identyfikować z firmą. Ja jestem w 100%, ja jestem firmą, a firma jest mną. To znaczy, jak ja wchodzę do firmy, to oddaję siebie w 120, w 150%, ale jeżeli firma robi coś, co jest nie w zgodzie ze mną, to ja się w niej nie rozwinę, i to jeszcze pół biedy, ale ja nie rozwinę tej firmy. Więc trochę marnuję mój czas i pieniądze właściciela. Więc albo się z nią identyfikuję, albo to miejsce nie jest dla mnie. I nawet jeżeli chcesz wyjść z magazynu czy z administracji do innych obszarów, to warto przemyśleć, czy w tej organizacji, czy w innej, bo jeżeli w innej, to też warto to na roadmapie zaznaczyć. Bardzo ważna rzecz, tak? O tych wartościach faktycznie też rozmawialiśmy. I tak Cię widzę. Na tyle, co Cię poznałem, to faktycznie, że jak już się decydujesz, to jesteś. Nie? Że Na pewno nie na pół roku, tylko ja bym chciał się zestarzyć w danej firmie. Takie jest założenie przynajmniej. Tak, więc właśnie takie mam Twoje wyobrażenie, gdzieś tam taki mental image faktycznie na tyle, co Cię poznałem, tych rozmów trochę odbyliśmy. Nie da się ominąć technologii, tak? Powiedz, Max, jak to widzisz w ramach beauty, ta zmiana technologiczna, która się dzieje, jak wy to wykorzystujecie? Na tyle, ile oczywiście możesz powiedzieć, do czego to AI jest używane i jak myślisz, jak to będzie zmieniać ten obszar, w którym jesteś. AI to jest jedno, natomiast nie należy opierać biznesu tylko o niego. Myślę, że ważnym jest fundament, czyli mocny silnik sklepu, który pozwoli nam też rozwijać skrzydła pod kątem mechanizmów promocyjnych, komunikacji, narzędzi, które możemy stosować i to, jak eksponować nasz produkt klientowi, bo myślę, że to jest przede wszystkim corem. Dwa, jeżeli idziemy w AI, myślę, że trzeba zrozumieć, czy organizacja jest po pierwsze na to gotowa, a po drugie, czy ludzie, którzy są w tej organizacji, czy oni są na to gotowi. I tu często trzeba zmierzyć się z pomysłem właściciela firmy, czy potrzebą rynku versus to, z czym się zmierzymy, uruchamiając dane narzędzie w firmie, bo może się okazać, że to narzędzie będzie wdrożone tylko dla pomysłodawcy, a nie dla userów. Wszystkie rozwiązania i wszystko, co ma w przedrostku AI albo kończy nazwę produktu z AI, nie bójmy się określenia, są drogie. To są naprawdę kosztowne procesy, często idące naprawdę w grube miliony. Pytanie, czy ktokolwiek liczy zwrot z inwestycji albo to, ile zasobu potrzeba do obsłużenia tego AI, bo to jest też bardzo ważne. Często to jest infrastruktura, zasoby ludzkie, odpowiednie podmioty zewnętrzne do współpracy. Więc myślę, że to jest druga rzecz, na którą należy się zastanowić. Trzecia, my z perspektywy Treny i Gabony wzięliśmy ogromny projekt na siebie, ponieważ wychodzimy z roli tradera, którym byliśmy przez lata, wchodzimy w rolę dystrybutora i to nie jest tak, że robimy taki cut-off i odcinamy się od roli tradera i od dzisiaj jesteśmy dystrybutorem. Nie. To się dzieje bardzo płynnie. Te procesy póki co na siebie nachodzą, ale dostajemy bardzo dużo ofert jeszcze takich tradingowych, czyli stokowych, a z drugiej strony dostajemy zapytania od brandów różnych, od małych po bardzo duże, żebyśmy byli ich dystrybutorem. Jednocześnie my wysyłamy oferty do naszych klientów. I AI, który wdrożyliśmy, wdrażamy na 3 poziomach. Na module zakupowym, czyli nasi zakupowcy dostają najlepsze oferty, bo AI je mieli i nawet jeżeli mamy oferty od 15 dostawców na jeden produkt, to AI od razu im mówi, która ta oferta jest najlepsza. Na module sprzedażowym, i to jest moduł Amazona, kiedy analizujemy sobie sprzedaż z 30 dni i wiemy, jak mamy zastokować nasze magazyny w Amazonie, ale również moduł sprzedażowy, który tworzy oferty indywidualne dla naszych klientów, czyli analizuje, co dany klient kupował, a czego nie kupował,
i też manewruje cenami sprzedaży w zależności od potrzeby. Czy danego klienta trzeba teraz pobudzić ceną, czy należy go pobudzić produktem. Więc projekt bardzo, bardzo duży, ale pokazujący, no bo można tę pracę oczywiście robić manualnie, ale pytanie, jak szybko i w jakim stopniu my trafialibyśmy faktycznie na perełki na rynku. Robiłem to w swoim życiu ręcznie, pracując, już Więc wspominałem. można. Można, tylko autentycznie to było tak, że jak był duży przetarg dla dużego klienta, ja potrafiłem siedzieć 4 tygodnie nad ofertą. Tak, wtedy nie było tych rozwiązań, prawda, które mamy teraz, więc jak ja słucham Cię i mając te doświadczenia, które mam, duży, ciekawy projekt. No to, żeby zobrazować to Tobie i słuchaczom, dostajemy, to jest liczba, to nie jest wartość rzeczywista. Załóżmy, że dostajemy 200 ofert codziennie, czyli od różnych hurtowni, producentów, dystrybutorów. I teraz wyobraź sobie, że ten stok jest wysłany do kilku tysięcy podmiotów i musisz obrobić go ręcznie, no to kiedy zdążysz go przeanalizować? No nie zdążysz. No. Za 4 tygodnie. To byłoby bardzo drogie. Musiałbyś tam masę ludzi posadzić do tego. A teraz wyobraź sobie, że przychodzi takich ofert 200 dziennie, codziennie i nasz AI obrabia te wszystkie oferty właśnie tego samego dnia, czyli Oferty jeszcze radzę ilość SKU, tak? Bo tak pytanie jeszcze, ile tam SKU-sów jest, tak? W środku, nie? To... Bywa, że i naście tysięcy. My No sami mamy w ofercie około 8 tysięcy SKU, no właśnie. Więc wyobraź sobie, że my też nasz stok wysyłamy do klientów. Więc to pokazuje, że AI jest potrzebny, ale trzeba go umieć wdrożyć mądrze, bo nie sztuką jest uruchomić chatbota, nie sztuką jest uruchomić wirtualnego asystenta, bo chcemy zredukować koszty, na przykład call center. No super, tylko co z tego, jeżeli nasz AI będzie tak wdrożony, że nie będzie umiał odpowiedzieć na żadne pytanie, źle go zbriefujemy i finalnie i tak on musi trafić do konsultanta, albo jest tak frustrujący, że ten przeciętny Kowalski będzie chciał być przekierowany, bo on się niczego nie dowie od tego AI. Więc myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, ale w branży beauty jeszcze, bo to była jedna ze składowych Twojego pytania, AI jest wykorzystywany na przykład jako wirtualny doradca, jako takie wirtualne lustro. To jest coraz bardziej modny produkt, natomiast on jest bardzo czasochłonny do wdrożenia, bo jeżeli mamy firmę make-upową, która ma kilkanaście SKU, to jest super, no bo łatwo jest wdrożyć swatche produktowe, etc. Natomiast wyobraź sobie, że masz kilkadziesiąt tysięcy SKU z make-upu i teraz musisz te wszystkie warianty kolorystyczne skodyfikować, no byłoby ciężko. I jako pierwszym, tak mi się wydaje, mogę się mylić, więc słuchacze w komentarzach skorygujcie. Notino wdrożyło wirtualne lustro na taką dużą skalę, no bo na 27 rynków, ale to nie jest dla wszystkich brandów, to jest dla tylko niektórych marek, no bo nie są w stanie też obsłużyć tego wszystkiego. Wyobraź sobie, jak potężny musiałby być serwer, do którego uploadujesz x zmiennych połączeń pomadki z podkładem, tuszem do rzęs i efektem, jaki to ma dawać. Myślę, że jeszcze daleka droga. I jeszcze AI w branży beauty pod kątem crossowania produktów. Kiedyś to się robiło manualnie, czyli inni klienci kupili również i to bazowało na albo naszych rekomendacjach marketingu czy e-commerce'u, który rekomendował produkty do cross-sellu czy upsellu, albo bazując na rankingu sprzedaży, czyli na najpopularniejszych produktach, względnie ręcznie się ustawiało produkty powiązane w serii albo z rodzaju statycznie. produktu. Statycznie, tak. Prawda? A teraz AI podchodzi do tego holistycznie i czy behawioralnie, bada zachowania, nawet nie co kupiliśmy, ale czego szukaliśmy, co oglądaliśmy, albo mając listing produktowy na stronie, na czym najdłużej zatrzymaliśmy wzrok, nawet nie klikając na niego, tylko najechaliśmy kursorem. Więc AI już uczy się też naszych zachowań
trochę innych niż takie fizyczne, namacalne w postaci sprzedaży na przykład. Ale to, jak długo spędziliśmy, jak dużo czasu spędziliśmy oglądając dany produkt, albo jaki tekst zaznaczaliśmy sobie i tak dalej, i tak dalej. Dzięki. Ta hiperpersonalizacja też się pojawiła właśnie w rozmowach, także jesteś osobą kolejną, która o tym mówi, czyli ewidentnie coś się dzieje w temacie. Myślę, że też, aby poprawnie tego AI wdrożyć i poprawnie komunikować się, to taki protip, nie bójmy się czytać danych o klientach, bo wdrażamy AI, ale nie zaglądamy do Analyticsa, nie patrzymy, kto tym konsumentem jest. Nie bierzemy poprawki też na to, że jeżeli nasza główna grupa docelowa to jest na przykład anti-aging, czyli kremy 50, 60, 70 plus, ale wchodzimy do Analyticsa, a tam kupujący w wieku 18-30 z dużych miast. No mnie by się zapaliła lampka, bo to znaczy, że tak, albo nasza strona jest niedostosowana dla adultów tak zwanych i te produkty kupuje im córka, wnuczek, wnuczka. Adulci zlecają proces zakupowy komuś innemu, więc może warto wdrożyć przycisk złożenia zamówienia telefonicznie albo na przykład dostawy za pobraniem, bo konsument 60-70 plus nie lubi płatności online, tylko woli za pobraniem, albo ewentualnie blika, tylko z podaniem kodu na stronie. Naprawdę czytajmy te dane i personalizujmy albo też personifikujmy tych klientów, zwizualizujmy ich sobie, zderzmy dane z tym, jak ten klient może wyglądać i jakie mogą nim kierować czynniki do dokonywania tych zakupów. Maksymilian, jakieś Twoje rekomendacje dotyczące dla naszych widzów rozwoju? Czy masz jakieś ulubione podcasty oprócz mojego, który słuchasz? Ale tak, to jest też moment taki stały, gdzie proszę gości o wskazanie, jeżeli mają oczywiście takie swoje ulubione miejsca, z których czerpiesz Ty inspirację. Nie mam, natomiast inspirację czerpię przede wszystkim z offline'u. Bardzo lubię przenikać offline do online'u. To, jak się komunikujemy, czy jak się sprzedający komunikują z klientami właśnie przez punkty sprzedaży, różne. Warto naprawdę chodzić po sklepach i zaglądać w różne kategorie. Materiały POS inaczej wyglądają na foodzie, inaczej na beauty, a warto czasami z tych dwóch stworzyć trzeci oddzielny. Więc chodźcie po sklepach, oglądajcie, patrzcie, gdzie ludzie się zatrzymują, przy jakich produktach, na co zwracają uwagę, gdzie są tłumy, ale też bardzo bacznie obserwuję konkurencję. Warto patrzeć na to, jak wdrażają zmiany, jak się komunikują z klientami. Posłuchać też kogoś z zewnątrz. Na przykład ja ci podeślę adres Treny i powiedz, ty jako user, co myślisz o sklepie. I poprosić o taki feedback rzeczowy od kilku osób. No i obserwować, co robią też inne branże. To, co powiedziałem o fashion, o elektronice, naprawdę patrzmy. I last but not least, obserwacja nie tylko tego, co się dzieje tutaj w kraju, ale również za granicą. To szczególnie ważne dla tych, którzy myślą o ekspansji międzynarodowej. Warto popatrzeć na to, co robi największy gracz Amazon, co robi Kaufland na arenie międzynarodowej, paru innych graczy, czy też jak wyglądają sklepy internetowe w Stanach Zjednoczonych, czy nawet sklepy tych ulubionych producentów. Jak masz ulubiony zapach Diora czy Chanela, to wejdź na ich stronę, zobacz, jak oni się komunikują ze swoim klientem, gdzie jest ten touch of business z konsumentem. Wiem, że głównie siedzisz w raportach i w systemach, wielokrotnie mi to podkreślałeś, ale Tak. gdzie można Cię zobaczyć, gdyby widzowie chcieli trochę tej mądrości jeszcze więcej zobaczyć? Ja od teorii preferuję praktykę, więc myślę, że warto to, co robię, obserwować w miejscu, gdzie sprzedaję, czyli komunikuję się z konsumentem na różnych sposobach sprzedaży, bo i na Amazonie, i na Allegro, i w sklepie Trena, i na platformie B2B Gabona
to myślę, że po czynach, nie po słowach nas poznacie, ale również na LinkedInie, gdzie ostatnio się trochę bardziej aktywizowałem i pokazuję też, co można fajnego z niektórymi partnerami osiągnąć. Max, dzięki wielkie. Czas nam się skończył. Drogi widzu, jeżeli Ci się spodobał odcinek, daj suba. Co tydzień jest nowy odcinek. Codziennie dajemy nowy short z najciekawszymi momentami z rozmów. Także wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. Dzięki, cześć.